Видео басталмай тұрып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, өйткені бұл видео 100% сіздердің көңілдеріңізден шығады. Әміршім, мені шақырдыңыз ба? Сіздің шақыруыңыз бойынша келіп тұрмын. Е, Проксима, мен саған тапсырма берейін деп отырмын. Сендер менің төрт саднигімнің біреуісіңдер. Біздер жер әлеміне апокалипсис ұйымдастыруымыз керек. Сен адамдардың барлығын бір-біріне қарсы қоюың керек. Қап болады, әміршім. Мен дәл солай жасайтын боламын. Кете беруге рұқсат етіңіз. Бара бер. Уайымдамаңыз, әміршім, сіздің маған берген тапсырмаңыздың барлығында орындаймын. Қош келдің, жер. Проксиманы қарсы ал. Мен өзімнің әміршімнің айтқанының барлығында орындайтын боламын. Мінекей менің ең алғашқы жертвам мынау болады. Маған қара, маған түріңді көрсе, мен саған бағынамын. Қайтала. Мен саған бағынамын. Мен саған бағынамын. Көзіңді жұм, менің айтқанымды қайтала. Көзімді жұм, менің айтқанымды қайтала. Сен өзіңнің ең жақын досыңды өлтіруің керек. Мен өзімнің ең жақын досымды өлтіруім керек. Мен мұны адамның өзінің досын өлтіргенін көргім келіп бара жатыр. Ей, оны қуама, Ержан емес па, оны не істеп жүр, оны? Е, мана Ержан қуамай, шынымен де нағы не тап болған, нағып мені қағайын деп жүрін ау?
Әрине кештер мен Ержан, бірақ та мынау сен емес, саған не тап болғанын білмеймін. Сен қазір көзің жұмылып тұрып артымнан жүгіріп кетсің, еще көлігіңмен мені қағып кетейін деп жүрсің. Саған не болған екен, а? Саған явно бірдеңе болған, Ержан сені емдеу керек. Мен жан досымды өлтіруім керек. Не ойлайды, Ержан, нені айтып тұрсың сен? Қайдағы өлтіру? Сен не вообще көзің жұмылып тұр, Ержан? Оян, Ержан! Мен жан досымды өлтіруім керек. Мен ең жақын досымды өлтіруім керек. Мен ең жақын досымды өлтіруім керек. Ержан, осылай жасағаным үшін кештір, бірақ та саған бірдеңе болған. Сен мынау сен емес, мен білемін. Сенің ішіңе біреу кіріп кеткен, бір жын ба, бірдеңе кіріп кеткен. Мен ең жақын досымды өлтіруім керек. Мен ең жақын досымды өлтіруім керек. Тоқтай тұршы, Ержан, мен білмеймін сенің басыңа қандай жын кіріп кеткен, сен қандай күштердің әсерінен мені өлтіргің келіп тұрғанды мен өзім де білмеймін. Бірақ та сен өзің ақ мойындап тұрсың, мен сенің ең жақын досыңмын деп. Ендеше ең жақын досыңа бір сөздерді қабыл ал. Білесің бе, Ержан, біз қаншама оқиғаларды ара басымыздан өткердік. Сен сонда қалайша олардың барлығында ұмытық баласың? Білем, сен Ержан емесің. Түбінде сен, Ержан, қалайда өз-өзіңмен күресіп жатсың. Басыңдағы бір дуамен күресіп жатқаныңды біліп отырмын мен, Ержан. Өйткені мен сенің ең жақын досың. Мен білемін сенің кез келген жағдайда артқа қарай қайтпайтыныңды, ешқашанда назад тормозды баспайтыныңды. Өйткені мен сенің досыңмын. Өйткені мен сенің жан дүниеңді білемін, Ержан. Мен саған бір сөз айтамын, одан кейін өлтіресің, өлтірмейсің, өзің біл. Ержан, мен Джонни сенімен до конца барамын. Арамызда қандай да болсын қиыншылықтар болмағанымен, мен сенімен до конца барамын.
Джони, эй, Джони, не істеп отырсың біз мықты? Мен вообще-то фонтан жаққа қарай баратқан сияқты едім. Қалай-қалай не өкіп кеткені? Жоқ, мүмкін емес. Сен қалай менің дуама қарсы тұрдың? Бұл мүмкін емес, сат менің дуамнан әлі ешкім де қарсы шығып көрмеген. Сен екенсің ғой мені дуалап тастаған. Мәссаған, Джонни, шынымен де кешірім сұрам, мен даже білмеппін не істеп жатқанымды. Бір фонтан жаққа қарай барып едім, сол жерде мына мақұлық сияқты бірдеңені көріп едім. Мен маска киіп алған біреу шығарған де аниматор шығар десем, қасыма келіп дуалап тастады ғой кәдімгідей. Дым болмайды, Ержан басысы деген аман қалсақ болды ғой. Ал енді сұрақ, мына мақұлық қай жерден келді екен? Барлығыңа жаланды сәлем достар, сендермен бірге как всегда Dakokz арнасы. Достар, бірден айтып кетейін. Білем, өткен видеодағы менің қателіктерімді мен өзім кейін барып көрдім. Мені барлығыңыз комментарияда дүзік біткен болатынсыздар. Сіздерге шын жүректен рахмет, менің осындай видеоны внимательно қарап отыратындарыңызға. Ал егерде видеоны соңына дейін көрсеңіздер, комментарияға Ержан Марвел деп жазып кетіңіздер. Сонда ғана менің байтпешектерімнің қайсы видеоны соңына дейін көргенін білетін боламын. Қалай достар, сіздерге видео ұнады ма? Джони мен Ержанның достығы қалай кетті? Вообще таныс қалай кетті? Таныс несі жүрчейші? Общем, егер де видео ұнаса, как всегда, осы видеоны достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Йоу, нанды YouTube-та Dakokz деген күшті канал бар екен деп таратып жіберіңіздер, оларда көріп кетсін. Ал достар, осымен біздің видео аяқталды. Сіздермен бірге болған Dakokz арнасы. Біз сізбен қоштаспаймыз, біз сізбен келесі кездескенше деп ертеңгі видеода күтеміз достар.